Vivamus me lesbian quam memus, rumoresque senum sueriorum, omnes unius aestimemus asses. Soles ancid redire passunt, nobis cum semelancidit brevis lungs, nans est perpetuuna darmienda. Dammi basia mille, den decentum, den mil altera, den secunda centum, den desquantera mille, den decentum, den, cum milia multa fecerimus, conturbabimus illa, ne sciamus, at ne inquis malus invidere passent, cum tantum sciat esse basiorum.